Shóngshø̀ng we nvmchv̀ng rì, dìní rø dø we gvray dvbù mungkà Mati lèga 9 tut 18 ciq kèní 26 ciq yv́ng, vjú rvtshùm upshú pè tiq pèó angcè mè nø akvt wa shìá mì rvt nø ang nø Yesu kaq di nø kadø sønø ma wa nø, ngà cè mè nø akvt ni shìá mì í we nà èdi ra í we ang svng nà wø èhapshì kvt nø ang zun lóngè wvnge wa nø Yesu kaq sønò rvt nø Yesu nø lv̀mboqrì nvng vjú rvtshùm upshú pè chùm svng die wa kà tá lúnshì. Wedø di we tvrà yv́ng 12 nǿng høq shvwi vyø̄ we vnà vhǿ mò we svmaré tiq mè gø Yesu vsvng luksuq vdòngø Yesu kaq di nø angí kadø da mò ma wa nø, ngàí ang bèlaq svng shup wa shup lú nò nøng nø ngà ban lónge wa dvdá mò nø Yesuó bèlaq kaq shup, shupò wedø shupò rvtø̄ ang gø vnà taqkèní dvban lú nò wa we mungkà kaq dìní rø dø we tvrà íe. Ya mungkà rì kaq nøngmaq dvdvm lú nò rvtø̄ nø dvdvm lúnshì we tvrà rì nø tiqciq yv́ng nø vjú rvtshùm upshú pè ó angcè mè dvbá nò zun lóngò we tvrà íe. Angcè mè akvt wa shìá mì taqkèní angpèó kv́mnøt angpèó dvzaqshì we tvrà taqkèní Yesuí nø angcè mè kaq dvbá nò wa kà íe. Angpèí màdvtáò, angpè nø wedø dvzaqshì we tvrà màvl kèní nø ya mè gø dvban lú nò tvrà gø màvl nà íe wa mè kaq gø dvdvm lúnshì. Inìgø angpè nø shvraqshì we tvrà màvl, shvre we tvrà màvl nø jø̀ngjǿng Yesu kaq angó kv́mnøt taqkèní góò nø dvban lú nò jejú kaq lú nò we rvt nø, angcè mè gø zun lónge wa mè kaq dvdvm lúnshì. Vní ciq yv́ng nø 12 nǿng høq shvwi vyø̄ we vnà vhǿ mò svmaré mè íe. Ang gø yarvgaq shvrawøn rì kaq zì taqkèní gø màdvban lú nò í rvt nø ang gø dvdá mò nø Yesu kaq kv́mnøt taqkèní Yesu vsvng luksuq vdòngø shvraqshì we tvrà màvl, shvre we tvrà màvl nø Yesuó bèlaq kaq shup lú nò dvpvt dvzaqshì nø jø̀ngjǿng shup rvtø̄ angó vnà gø dvbáne wa kà íe. Nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà nø nøngmaq angcǿngcèrì zìlv̀ngré rì mv́ldv̀mø wedø í we tvrà rì mème vl mè kaq dvdvm lúnshìe. Mvrà yv́ng vløpshì we rvtø̄ taq, muyitsewa rì nvng vløpshì we rvtø̄ taq shvraqshì we shvre we tvrà rì v̄le. Noguzòng dìlv́m dvpvt shvraqshì we shvre we, vsvng vpoqcí yv́ng dìlv́m dvpvt shvraqshì we shvre we, wedø í we rvtø̄ angpè angmè rì gø shvraqshì we shvre we tvrà rì v̄le wa mè kaq dvdvm lúnshì. Inìgø Yesu mv́ldv̀m taqkèní nøngmaq dvdvm í wa rvtø̄ nø jø̀ngjǿng nøngmaq dvban lúnlv́m, zun lúnglv́m jejú kaq jejú dvpvt nø shvraqshìlv́m mvrà, shvre gø mvrà wa mè kaq dvdvm lúnshì. Pawalv́m nø Yesu nø nøngmaq wedø dvban lúnlv́m, zun lúng mvyǿe, dvban lún, dvban mvyǿe wa í nìnø Yesu nø kadvgvp ínìgø dvbùe, nøngmaq kaq vtoshà íe wa mè kaq dvdvm lúnshì. Wervt nø ya svmaré mè gø ang nø shvraqshì we tvrà màvl, shvre we tvrà màvl nø Yesu kaq ó bèlaq kaq shup lúnlv́m dvpvt dvzaqshì we dø tiqdvchá nøngmaq gø shvraqshì gø mvrà, shvre gø mvràe, Yesuó mungkà nvng vhǿmlv́m dvpvt, Yesuó mungkà kaq shuplv́m dvpvt, Yesu nvng vhapshìlv́m dvpvt nøngmaq nøt rø̀m yv́ng dvzaqshìe wa í nìnø nøngmaq gø wedø í we tvrà rì shvngbe taqkèní dvban lú nò jejú, zun lú ngò jejú nø jø̀ngjǿng lúnshìe wa mè kaq dvdvm lúnshìe. Pawalv́m wa nìnø Yesu nø kadvgvp gø nøngmaq kaq wedø í rvt nø mvshúngshì nø nøngmaq kaq gvyaq dø wáò tvrà màvl nø Yesu nø nøngmaq nøt língshì we, dvban mvyǿ we, zun mvyǿ we tvrà wedø kv́mnøt taqkèní dvzaqshì we tvrà yv́ng Yesu nø nøngmaq mv́ldv̀mø dvbùe, nøngmaq kaq ètoshà wa mè kaq ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.